Ar Vretoned a blij dezho seniñ a-stroll gant ar bagadoù pe kanañ a-stroll hag evit ar yezh eo ar memes tra, nin blij deomp ar gerioù a-stroll pe le collectif giz ma vez lâr e galleg flour. Ar frouezh da skouer, ret eo deoc'h stagañ en da gaout ur vrouezenn, memes mod evit orañjez, orañjezenn ha krampouezh, krampouezhenn pe ur grampouezhenn rak a-wechoù e vez lonket ar Z. Kalz gerioù mos a vez kavet war dachenn ar boued hag an natur 'vez, 'vel roz, rozenn, tulipez, tulipezenn, gwez, ur wezenn pe ur ven 'vel ma vez lâret 'vez. Gwir eo evit loened zo 'vez dreist-holl pa vezont bihan, 'vel buzhug, ur vuzhugenn, kionnañ, ur gionenn hag en ur lakaat ik ouzhpenn e bihanoc'h c'hoazh, ur gionennig. Ha pa vez lakaet ou ouzhpenn ez eus meur a hini. Kionennigoù tro-dro amañ. Burzhudus ar brezhoneg, n'eo ket?